Besigwa Swizini, Ninkurira Operations CDS Mbarara. Ndi mu bigere bya DPC kasobore kwija kuba nainywe hano ahabwa mikoro emindi emiriyo ha district ha division. Tinkenda kubaza bingi, gunu mukoro guri gwa OC Traffic nikyo okurora nyowe nka DPC mbandize kwija then OC Traffic aija kwija abahinga abo. Ninja kubaza ha abya accidents babalize buri omwe weena aizire aha stage abaire nabaza aha accidents causes nyowe nja kubaza ha security kandi aha security nja kuba mubwangu nja kubaza aha nsonga emu or ibiri. OC Bus Parker stand up. OC Bus Parker stand up. Come here. Come here. Aba drivers, aba motoka faito, cars. Oruguudo niruguma nirugaaniira naitwe turikuvuga. And how do you think the Lord communicates? Hati iwe nooteekateeka ngu oruguudo orwo rugamba ruta? Someone should tell me. Omuntu ashemereire kungambira aha, oruguudo nirugamba ruta naitwe waaba oriyo noovuga aha? Abavugi abari aha. How do you think this road communicates whenever you're driving on the road? Oruguudo nirugamba ruta naiwe waaba oriyo noovuga aha? Hariho owaakagambira aha mutwe aha ngu road signs. It is through these road signs and road markings also. N'okurabira omu bumanyiso obu hamwe n'ebihandiikirweho. Now if we took these things for granted. Ebintu ebi twabizaanazaanisa. Meaning we are going to make, we, we are going to end up making errors and mistakes on the road. Nikimanyisa ngu nituza kukora enshobi nyingi munonga aha nguudo ezi nzi. So meaning if we are to maintain sanity on the road. Nikimanyisa ngu twaba nitwenda kurinda amagara g'abantu aha nguudo. We have to, we have to, we have to observe these road signs and road markings. Twine kureeba ngu ezi nguuto twagyenderera aha bumanyiso obuhandiikirwemu. You're driving on the road, you find, let me say, a road sign, you comply, there is nothing that you're losing. Waareeba akamanyiso aha ruguudo nikakuragiira ngu okore eki, kikore, tihaine eki orikuba noofeerwa. There is nothing that you're going to lose, but if you take these things for granted, Kwonka waakitwara nk'eby'emizaanozaano, meaning there is no way we are going to maintain the sanity on the road. Nikyo nikimanyisa ngu okuvuga gye aha ruguudo nituza kuba tutakwine. So, uh, number one thing I would like to talk about. Ekindi eki naabanza kugambaho. Is the issue of discipline. Aha n'ekindi ngira kugambaho n'okugira emicwe aha ruguudo. You know, discipline is very vital, very paramount. Okugira emicwe y'omuhanda n'ey'oruguudo n'ekintu kikuru munonga. And the discipline I'm talking of, it doesn't only stop at home. Kandi emicwe ei ndikugambaho terikugarukira muka. Even when we move out to go and drive on the roads. Na twaba nitushohora kuza kuvuga aha nguudo. Still we have to maintain this discipline. Twine kureeba ngu emicwe y'enguudo twagirinda. So when I talk of discipline. Nagamba aha micwe n'emitwarize y'aha muhanda. Number one thing I'm referring to, we should have respect for the for all the other road users whenever we are using the road. Ningira ngu boona abarikukozesa oruguudo bashemereire kuba nibahaabwa ekitiinisa orikubatamu ekitiinisa. The fact that you're not the only person using the road. Ahabw'okuba ngu tiiwe wenka orikukozesa ogwo muhanda. Meaning we have to be disciplined at all times. Nikimanyisa ngu oshemereire kuba noyecura. You you're driving on the road you find let me say someone has erred somehow why should you pull out a cane and start caning this person. Waaba noovuga aha ruguudo obundi okashanga haine owaakora enshobi kwihaho enkoni ngu omuhuure, ekyo n'enki? Yeah, we should learn to respect all road users. Boona abarikukoresa oruguudo n'ab'ebigyere n'aba boda n'abaaki bahe ekitiinisa. If someone has erred, Haaba haine owaakora enshobi, Let the law take precedence. reka ekiragiro kyo nikyo kyamukoraho. Yeah, don't pull up a cane and go start caning this person. Otaihayo omuzo otuka nkworeki. Yeah, most of you move with canes on in your vehicles. Abamwe nimugyenda n'omuzo ahansi aho. But that one is, is unacceptable. Kwonka ekyo tikirikwikirizibwa. Yeah, you're driving on the road, you find the left side traffic officers, they stop you, they want to check. Nibenda kucekinga aha bintu bimwe obiri aho. Why should you just take off? Iwe ahabwaki nosyoka? You're not disciplined. You Kyo don't have nikimanyisa ngu respect for toine yourself. micwe y'oruguudo. So we should learn to be respectful to all the road users. Twine kutamu ekitiinisa abavugi boona n'abakoresa oruguudo. The other thing that I wanted to talk about under discipline. Ekindi ahansi y'okugira emicwe y'oruguudo. We should learn to be patient. Tushemereire kugira obugumisiriza. We should learn to be patient. Tushemereire kugira okugumiisiriza. For example, if I may ask. Ku naakubuuza. If you're driving, Waaba noovuga. someone comes, he's intending to overtake, it shows he has no time to wait. Oriya akaija kwonka nayenda nooreeba nayenda kwogaho taine kaire k'okutegyereza. What do you have to do as a driver? As a, Iwe nookoraho ki nk'omuvugi? what do you have to do? Nookoraho ki nk'omuvugi? Someone should tell us. Hagire owaatugambira. Nookoraho ki iwe nk'omuvugi? Ningira ngu waahika aha mataano g'emihanda oine kutegyerezaho kakye oriyo awaahikire hahingureho. But then some other driver will, uh, will opt to race with this person. Kwonka ondiijo muvugi naagamba ati, Aa, kangyere ege twena kutangatanganiraho nimba naamurabireho. You shouldn't, you shouldn't compete whenever you're driving on the road. Otaakahakana aha muhanda fa aha magara g'abantu. Because you're driving, you're going to your own destination, I'm also heading to my destination. Ahabw'okuba ori onu oine ahu orikuza nanye nyine ahu ndikuza, twena tuhane ekitiinisa. There is no reason as to why you should compete or race whenever you're driving on the road. Hariho enshonga ahabwaki twine kuhakahakana n'okuhakahakanisa na boona ovuga aha ruguuto. Because you will race. Ahabw'okuba noija kutaragaza. Something might happen, then maybe you, this road will remain there. Haine ekyakukubaho, kwonka oruguuto nirugumaho. So we should learn to be patient whenever we Tubaase kutegyereza n'okugumisirizaho ori abanze yaarabaho. So the other thing that I wanted to talk about is uh, considerate, being considerate. Ekindi, teekateeka n'aha bandi. Being considerate. Teekateeka n'aha bandi. I meaning, like I told you before, whenever you're driving on the road, you're not the only person using the road. Naakubura nagambira oti iwe nk'orikukoresa oruguudo. There are so many people who are using this road. Hariho baingi abakukoresa oruguudo orwo. There are the cyclists, Hariho abavugi ba piki, pedestrians, hariho ab'ebigyere. Even uh, those ones who are driving vehicles. So vidiyo ebyo neerabaraba aha nanka aha media. Eh, someone was driving a bus of over 70 passengers. Abaire na haine omuntu naavuga basi y'abantu nshanju omunda. But someone was on phone. This driver was on phone. He's not even mindful. Ari aha simu, ari aha simu takufayo n'okufayo. Meaning in case of anything, Ekirikumanyisa ngu haagira ekyabaho, maybe this bus uh, happens to swap off road. Baasi egi ku yaakubaasa kugira eti ekaruga aha muhanda. All these people are going to break their limbs, people are going to die, not so? Aba bantu boona nibeeshanga omu kishuba kya Abrahamu na Lazaro nyakukira omworo. So it might be you, you're driving your colleagues. Noobaasa kuba ari iwe oriyo noovuga bagyenzi baawe. Why should you sincerely keep on phone at the same time you Ahabwaki ori aha simu kandi oriyo noomanya ngu oyekoreire amagara? Because whenever you keep on the phone, Waaguma aha simu yaawe, your minds will keep, uh, will be diverted. Ebiteekateeko byawe nibiija kukiikama. So you will end up paying much more concentration on phone. Nooza kushanga amaani goona waagata aha simu. So you end up losing focus where you're heading to. Oshanga waaburwa omuhanda n'ahu orikuza otaahikayo. So in the due course you might end up uh, knocking, uh, maybe swapping off road. Nooshanga kandi waarugira n'aha muhanda waahwerekyereye. So you shouldn't keep on phone whenever we are driving. Otakaavuga orikwatsire esimu. You've taken more than enough booze. Why should you uh, Onywire, osinzire, noovugira ki? So driving is not a must do or die. That me, if I don't drive today, I'm going to die. Okuvuga tikuvuga ngu ofe, apaana, kugira ngu nankavugire eriizooba ninkaba, apaana. So if you feel you've taken enough, you entrust some other person to drive. Waaba nohurira waatwiremu aka bubiri, reka muriranwa akuvugye. So that is about that. Ebyo n'ebyo. So the other thing I wanted to talk about is uh, the issue of uh, what do you what do you think are the causes of uh, road accidents on the road? Noteekateeka ngu ebirikureeta accident aha muhanda nibiiha? Besigwa Swizini, ninkurira Operations CDS Mbarara. Ah, ndi mu bigere bya DPC kasobore kwija kuba nainywe hano awa mikoro emindi emiriyo ha district ha division. Ah, tingenda kubaza bingi gunu mukoro guri gwa OC traffic nikyo okurora nyowe nka DPC mbandize kwija then OC traffic aija kwija arwakinga abo. Ninja kubaza ha abya accidents babalize buri omwe weena aizire aha stage abe nabaza accidents causes nyowe nja kubaza ha security kandi ha security nja kuba mubwangu nja kubaza aha nsonga emu or ibiri. Ah, OC bus park stand up. OC bus park stand up. Come here. Come here. Aba drivers, aba motoka faito, cars, taxis. Omushaija ogu nimurora. Nimumanya niwe OC Bus Park aine operation gyakora buri kiro buri kiro buri kiro yakugarura taxis, small cars bukulodingira outside on the road leka bubalodingire nka mu bus park. Mutagamba nti ariyo nakora busha aine ensonga wakakora ki tukwenda motoka zona zilodingire mu taxi park in gazetted areas. It is insecurity tutungiremu obuzibu itwe nka police more especially motoka butaito obwo small cars butali na checkered band butali nekikuubo checkered band that's kikuubo nuho tube nitunga buzibu kidnappers bakozesa bumotoka obwo butali na checkered band butali na bikuubo obukulodingira in ungazetted places Niho tutungire obuzibu. So nitubasaba mu cooperatinge na musaija onu. Mugonze omurimo gwaitu, tu cooperatinge na musaija onu mutamuha hard time. Okay? Obumotoka obwo bukidnapingira abantu. Obumotoka obwo nibwo bukutiika and in ungazetted areas. Nibuteekamu omuntu nibusikipinga paka butandika kurora orugire ku bank oba mu Centenary nibakuribataho mpaka gamba motoka ya Gigio notemba motoka etera stage bakasoma bapasengers baraano abakuhuura mutware ekintu seriously motoka zimukutemba nogenda Ibanda ogenda Kabale ogenda Bushenyi ogenda Ntungamo gonza oyetegereze motoka ki gyogenda kutemba nakikubo rota nakikubo. Genda mu bus park otembe emotoka eri mu gazetted areas then two obumotoka obwo obugira tint tinted glasses tinted glasses wakuba nokora taxi mu mateeka ga traffic tokwikiriza kukoresa tinted glasses so motoka zona kebe minibus orona tint oteiremu tint oriyo nohenda amateeka oriyo nohenda ki mateeka. Nitubasaba motoka zona butaito obwo bube na kikuubo bube mwihemu tinti glasses glasses ebi tinti mubihemu ebyo nabyo tuja bikoraho operation yabyo. The lady, the, the girl who gave a, a poem here. Aha IOV ebi yaanagamba aha n'akaishiki akaahayo poem aha ekikwato. They have made my work easy. I don't even need to teach about road safety again. Omurimo gwangye baagwangusyaho tinkiine na bingi kugira ngu nyongyereho. But I've only come here to emphasize. Kwonka naija bwija kuhamya. For the 2 years I've been in Mbarara. Emyaka ebiri ei mpeereza omuri Mbarara. I know some of you are going to say, yabeera wa mwindi. Nimwija kubuuza, kwonka ogwo ataaha nkahi ndumu? Ate mbeeraho mbaraba. Kandi nimba ndwaho omu kamoori nimbareeba. What is causing most of the accidents in Mbarara? Kandi ekirikureeta butandu ekirikukirayo omuri Mbarara. Is the indiscipline that we have on road. Ni emicwe mibi n'obutatamu kitiinisa by'oruguudo. We are not small boys on that road by the way. Baana ba Ruhanga mwe tibikye biri aho ngu nibiregunanka aha ruguudo. Be disciplined. Ekikuru munonga manya amateeka g'oruguudo gakuratire. It doesn't cost you to be patient on road. Wagumisirizaho kakye tikiine ekirakushare. Be considerate to others. Iwe teekateeka n'aha bandi okukira oku orikweteekateekaho. Because this road is not only yours. Ahabw'okuba oruguudo oru ti rwawe wenka. If we embrace that. Ekyo ku turaakikore. Then we are going to reduce accidents in Mbarara. Nitwija kuba twakyendeeza butandu aha nguudo za Mbarara. You know when you be, when you come on road and you become a boss. Waija aha ruguudo okaija kandi okeetwara nka mukuru. It will take you. Nirukurya. Because you think ah ah abasirikale bagenda kola ki nze tebankwatako gwani soka webuze gwani. Banza oyebuuze iwe ori oha? Kyogamba okufa kulondamu? Iwe noteekateeka ngu okufa nikutoorana? Tekulondamu. Tikurikutoorana. So twebereremu. Twebereremu. Oli yagamba twebereremu banange twebereremu. Oli akagira ati twebereremu. Bwoba oyagala kakasa ntino abantu bali bubi. Wayenda kuhamya ngu abantu bari kubi. Funayo obudde ogende ku rifaalo. Tunga akaire oze aha irwariro hariya. Obubenje by the way bubeerawo abamu tebaripotinga na kuripotinga. Obubenje obumwe nibubaho abamwe tibarikubyanjura na kubyanjura ngu batunga butandu. Naye bari eyo bawanise ebigere. Kwonka bari okwo amaguru gahanikire. Omanyi lwaki tebaripotinga obubenje obwo? Nomanya ahabwaki batakuripotinga bubenje obwo? Motoka emukubye. Motoka yamuteera. Tategedde motoka. Nagamba kati lwaki ngenda ku police? Anti mwe mwagala motoka webeerawo bwogiraba ogamba afande yantomeera anshashure akushashure bisi. Bwoba gwe ensobi yagwidde ku gwe lwaki aba akusasura? Nze abasinga obungi muze mu office obudde bwange ntwala obudde okunyonyola abantu. Maybe that's why temutera kundaba nnyo mu kkubo. Ngezaako okunyonyola abantu. Mwagala nnyo okusasulwa abanange abanambala mwagala nnyo okubasasula. So twebeeramu nga tuli mu kkubo. Ate namwe abaagala okusasulwa sooka weebuuze kweri nsaana kusasulibwa. Hmm? Omuntu wabuze bubi akalwadde kabaddewo afudde ojja kulaba the relatives coming wateme eh? wehadese okutomera mu lunyankole watomeera omuntu waffe ati tusasule wasasule bajja kusasula kweri ng'osaana kusasuliwa me I make my I, I want to make my point here. Nyenda okihurire gye ekyange. They will only pay you. Nibaza kukushashura. If you deserve to be paid. Waaba oshemereire kushashurwa. But if you are the one who caused the accident. Kwonka waaba niiwe waareeta butandu egyo. I am sorry. Ow'eishe-emwe na kikumi torakireebe. Take that to your mind. Ekyo kiteeke omu mutwe gwawe. I also want to bring this to the attention of the park. Nyenda eki kukimanyisa aba paaka. Maybe you should work hand in hand with traffic. Mushemereire kuba nimukoragana naitwe aba turafika. You know, in most cases, these drivers listen to you. Nomanya obwire bwingi munonga abavugi abo nibabahurira munonga. The park administrators. Kandi abarikwebembera paaka egi. We have a common issue with the wishes. Twine kandi enshonga mpango munonga erikwenda kushushana n'obumotoka obu obukye obwa wish. Interference driving. Aha nana okukora okutaaha. Kwegyegaho aho. Oraba emotoka ezo mu maaso otuna mu maaso. Wareeba emotoka ezo omu maisho aho. Kati nga Wish. Nka nk'emotoka ya Wish. Waliwo siiti ya driver, waliwo siiti ya passenger or a co-driver. Hariho arikuvuga aha aine entebe ye kandi n'ow'aha rubaju nawe hariho entebe hariyo ibiri zonka. Kati lwaki mwe mwagala kusitula bantu basatu mu maaso eyo? Ahabwaki nimwenda kwerera nainga shi kwata omwe, babiri mukataho ondiijo owa kashatu mukasiba enamba itaano? It is common. Ekyo kiriho hoona hoona. Si kyange, ga Tikiri mazima. kyangye, n'amazima. Temukikola. Timukukikora imwe abavugi mwe abari aha? Mukikola. Nimukikora. Now, how do you expect me, how do you expect a driver to control the vehicle when you're congested in front. Hati mbwenu owa driver naaza kutwara ata emotoka kugivuga gye mwaba mwijwire hariya omu maisho kandi hariho na n'empangare. That will automatically cause Ekyo nikiija kureeta ki? an accident Butandu. and it will cost many people's lives. Nikiija kuhwerekyereza amagara ga baingi. It will cause injuries. Nikiija kureeta obufuta. And it will cause damages to your car. Nikiija kureeta kandi n'okufa. So let us Temuvuga basirikale banange. Muleme okuvuga abasirikale. Let us be disciplined. Tugoberere. Motoka weba egamba nti no wano omuntu omu. Tekawo omuntu omu. Zino sente banange. It is life that makes money. Amagara nigo garikukora empiiha. Kati gwe oba oyagala kujjawo obulamu obukola sente. Aha, onokola sente ng'oli magombe. It is up to you. You either change. Kiri ahari imwe okuhinduraho. Nainga okusibira omu kihome, nainga okusibira okuzimu. Another common thing in Mbarara is phone driving. Phone driving. Aha, ekindi kizibu omuri Mbarara n'okuvuga turi aha simu. Phone driving, by the way, is a traffic offense. Aha, okuvuga ori aha simu n'ekiragiro kya turafika nibakukoma. It is a, an offense, by the way. Aha, n'ekishobyo. But I have seen here in Mbarara. Ndeebire aha omuri Mbarara. Oba temumanyi mateeka, oba mujooga bujoozi, simanyi. Mulina answer. Naye okukwata emotoka n'otandika okuvuga nga w'oli ku ssimu, are you going to be concentrating on driving? Hoona ori aha simu, ori aha sitiyaringi, hoona nooza kuhamira aha kuvuga gye. You can't. Now, for instance, if a phone call came through, Hati esimu ku yaakurabamu. And it is telling you. Neekugambira. You have lost your mother. Waafeerwa nyoko. Or your wife has died. Nainga shi omukazi waawe yaafa. Will you concentrate on driving? Hoona amazima genyini siteeringi terikubaasa kuruga omu ngaro. It interferes with your mind. Nikikwata aha bwonko bwawe kibutabangura. So if you're driving, drive. Waaba oriyo noovuga. Drive. Vuga. When it calls, let the person wait. After all, they know this is your job. So when you park, you can respond to this call.